Lëtzebuerg, dës Stad, déi mir sou gär hunn, gouf net an engem Dag gebaut. All Dag si mir zu méi wéi 4.000 Mataarbechterinnen a Mataarbechter, duerch déi d'Stad ëmmer weider wiisst, am Déngscht vu bal 130.000 Awunner. A wann s du un der Gestaltung vun der Stad géings matwierken? Mäin Numm ass Mandy, ech si 25 Joer al a schaffe säit bal 3 Joer als Schwammeeschtesch bei der VDL. Ech hu mech 2020 bei d'Stad Lëtzebuerg gemellt, well et déi gréisste Gemeng am Land ass a si ganz vill fir hir Mataarbechter an hir Bierger mécht. Et huet een d'Méiglechkeet säi Beruff ofwiesslungsräich ze gestalten, wat natierlech eng grouss Chance ass. Wat mir am beschte gefält ass, dass een als Schwammeeschtesch all Dag Ofwiesslung huet, vun den Aquagymscoursen bis hin zu de Kannercoursen, Vum Ëmgang mat der Technik bis hin zur éischter Hëllef, keen Dag ass d'selwecht wéi deen aneren. Dobäi kënnt, dass den alldeeglechen Ëmgang mat de Cliente mir immens wichteg ass. Wat vill Leit sech vläicht net esou bewosst sinn, ass, dass de Schwammeeschter ee vu Kand un bis zum Erwuesseneliewen begleet. Vun de Bébé-Coursen iwwer d'Schoulschwammen bis hin zu den Erwuessenecoursen oder den einfache Gang an d'Schwämm, als Schwammeeschter ass een ëmmer en Deel dovun. Heiansdo erwaart een natierlech och Imprevuen an déi si vun Dag zu Dag ënnerschiddlech. Et weess een ni, wat een erwaart an heiansdo sinn et natierlech och méi kniffleg Situatiounen, déi musse schnell a professionell kënne geléist ginn. Dowéinst soll een ëmmer motivéiert a konzentréiert an de Schaffdag era starten. Genau dofir ass de Beruff fir mech awer och esou speziell an ofwiesslungsräich. Du wëlls och en Deel vun dëser grousser Ekipp sinn an eng Aarbecht mat flotte Perspektiven hunn? Also komm och du bei ons, d'Stad brauch dech! Redakteren, Handwierker, Ingenieuren, Educateuren, Juristen, Buschaufferen, soziopedagogesch Beroder, vill Karriäre waarden op dech. Fann all ons Jobofferen op jobs.wdl.lu.